Dengar-dengar kata ada lagi pemotongan dana transfer ke daerah nih. Pemotongan dana transfer ke daerah oleh pemerintah pusat, tentu ini banyak, apa, membawa sesuatu yang tentunya mengejutkan, apalagi di daerah-daerah. Tentu kata itu bisa menghambat perekonomian masyarakat juga di daerah, Om Utu. Iyo, kalau pemerintah lei so, pemerintah pusat lei so mulai potong, potong, potong. Nah, pusing no di daerah. Oh, pusing. Berpengaruh kepada torang pe pemerintah-pemerintah daerah, betul, toh, betul, daerah masing-masing. Kalau torang masyarakat sih cuma bisa bilang bersabar jo. Bersabar. Dorang bilang sapu-sapu. Mau bagaimana, dang? Mau bikin bagaimana? Iya, toh? Iyo. Semua ini kan untuk pembangunan daerah. Apalagi sekarang kan banyak torang pe sudara-sudara yang ada di Sumatera ada mengalami bencana. Bencana, betul, Om Utu. Mungkin juga itu diperhitungkan oleh pemerintah pusat. Karena dengar-dengar juga nih, Om Utu, kebijakan ini juga didasari karena ada instruksi juga efisiensi belanja APBN dan APBD 2025 ini, alih dana ke program pemerintah pusat yang katanya itu dinilai lebih tepat sasaran. Seperti contohnya program makan bergizi gratis itu, no. MBG, kan? MBG itu. Jadi pemerintah pusat kayak gencar sekali dengan program ini, no, Om Utu. Walaupun ini MBG memang, apa, dorang menyerap, apa, biaya, anggaran yang besar. Betul. Cuma memang sampai sekarang itu masih banyak sekolah-sekolah yang belum tersentuh oleh MBG. Iyo, bertahap dulu, Om Utu. Iyo, jadi harap bersabar karena tentunya kata ini alokasi ini juga untuk program tersebut. Kenapa nih, Po, ada potongan-potongan seperti ini? Kabar seperti itu, Om Utu.